Mayir Pedro, payir jalja. Uka layku jumanakax apanukupxam taqi jan wali luräwinaka, taqi sallqasiñanaka, k'uma k'um tukuñanaka, munapayañanaka, jaqxat parlasiñanaka. Kamisatix asu wawax taykapan lichip thaqtasixa, ukhamarak jumanakax kunatix ajayumatak askïk uk thaqtäpxam, ukhaman jiltapxañamataki, qhispiyatäpxañamatakiraki, Tatitun munasiñap niy uñt'apxatam layku. Jesucristor jak'achasipxam, jupax jaqinakan apanukut jakkir qalawa. Ukampis Diosatakix mä suma ajllit wali jila alan qalawa. Ukatpï Diosax jakkir qalanak tukuyapxätamxa. Uka qalanakampix ajay templo sayt'ayani. Jumanakarux qullana sacerdotenak tukuyani, Jesucristo tuqi ajayun suma luqtäwinakamp Tatitur churañataki. Ukatpï qillqatan sarakixa: Nayaw Sionan mä qal uchta, ukax mä jach'a wakiskir qalawa, suma ajllit aski qalarakiwa, uka qalar iyawsirix janiw mayjt'askaniti. Jumanakax Tatituruw iyawsapxta, ukat uka qalax aski qalar tuku. Ukampis jan iyawsirinakatakix, kunatix Tatitun arupan siski, ukaw phuqhasiski. Uta luririnakan apanukut qalaxa, mä jach'a wakiskir qalaw tukuwayxi. Qillqatan saskakiwa: Aka qalax waljaniruw liwisiyani, waljaniw aka qarqar lanktasipxani. Jupanakasti Tatitun arunakapar jan iyawsapxatapat liwisipxi, ukatak uchatarakïnwa. Ukampis jumanakax Tatitunkiritak ajllitäpxtawa. Reyer luqtir sacerdotenakäpxtawa. Mä q'uma markäpxtawa. Diosan ajllisit markapäpxtawa. Ukatpï Diosan muspharkañ luräwinakap yatiyapxañamaxa. Diosaw jumanakarux ch'amakat irpsusinxapxtam, suma muspharkañ qhanapar mantxapxañamataki. Jumanakax nayrax janiw mä markäpkäyätati, jichhasti Diosan markapäxaptawa. Nayrax jupax janiw jumanakat khuyapayaskänti, ukampis jichhax khuyapayasxapxtamwa. Munat jilatanaka, sarir jaqinakarjamaw achikt'apxsma. Janchin munañaparjam jan jakapxamti. Uka janchin munañapasti ajayusampiw nuwasi. Diosar jan uñt'ir jaqinak taypin sum sarnaqapxam. Jichhas jupanakaxa, jumanakat jan wal parlapkchi ukasa, jumanakan aski luratanakamp uñjasasti, Diosaruw jach'achapxani, kunürutix jupax luräwinak wayt'ir jutkäni ukja. Tatit Jesusxat jan khitinsa jan wal parlaskañapatakixa, marka apnaqir jilïrinakarux jaysapxam. Roma marka apnaqir jach'a jilïrirus jaysapxam. Uka jach'a jilïrin utt'ayat marka apnaqirinakarus jaysapxarakim. Jupanakax jan wal lurir jaqinakar muthuyañataki, aski luririnakar jach'ar aptañatak utt'ayatäpxiwa. Diosasti jumanakan aski lurañanakam muni, ukhamat pisi amuyun jaqinakan parlatanakap amukt'ayapxañamataki. Qhispiyat jaqinakjam sarnaqasipxam. Ukampis uka qhispiyat sarnaqañ tumpampix janirak jan walinak lurapxamti. Jan ukasti Diosan iyawsirinakapjam sarnaqapxam. Taqinirus suman uñjapxam. Tatitun utapankirinakar munapxam. Diosar jach'añchapxam. Reyirus ist'apxarakim. Uywatanaka uywirinakamar ist'apxam. Janiw suma jaqinakäki ukanakarukiti jan ukasti, qhurunakäki ukanakarus ist'apxarakim. Maynitix lurañanakap phuqhañ layku t'aqhischi ukhaxa, Dios nayraqatan askiwa. Maynitix jan wal luratanakapat t'aqhisiyatächi, ukatsti llamp'u chuymampi t'aqhischi ukaxa, janiw kuna asksa lurkiti. Ukampis maynitix aski luratapat llamp'u chuymamp t'aqhischi ukaruxa, Tatitux jach'a waxt'äwip churani. Ukatakipï Diosax jawsapxtamxa. Cristox jumanak laykuw t'aqhisiwayi, jumanakar mä suma uñacht'äwi jaytasa, ukhamat kayup arkapxañamataki. Jupax janiw kuna jucha lurawaykiti, janirakiw khitirus jallqjawaykiti. Chuyma usuyir arunakamp tuqipkän ukhaxa, janiw pachpa arunakamp kutt'aykänti. t'aqhisiyapkän ukanakatakisa janiw achuskänti. Jan ukasti chiqapar taripir Diosaruw katuyasïna. Jesucristo pachpaw cruzan jiwasin juchanakas janchipxar apawayxi. Ukhamat jiwasanakax jucha jan luras jakxañasataki. Jan ukasti askinak luras jakañasataki. Jupax jumanak k'umaräpxañamatakiw chhuxrinchjatänxa. Nayrax jumanakax chhaqat uwijanakar uñtataw sarnaqapxayätaxa. Ukampis jichhax Cristoruw kutt'anxapxtaxa. Jupasti mä awatirir uñtataw jumanakar imapxtamxa.